Hola. Hola, hola amigos, ¿cómo están? Muy buenos días, Pelado Castillo por acá, bienvenido a mi canal de YouTube. Hoy vamos a hacer un trekking con la primera dama del trail, mi señora, y la negrita que nos acompañó, nos apañó, así que vamos a mostrarles cómo llegar, para las personas que no conozcan, ¿no es cierto?, este sector, cómo llegar desde Caleta Chome hasta el mirador Isla de Pájaros, o las Pingüineras, como algunos piensan que se llama ese sector. Así que vamos a mostrarle cómo llegar. Acá vamos a tomar desayuno al mirador. Son las 10 de la mañana, súper relajado. Tenemos un día soleado, pero acá en la costa se levantó un poquito de, como le dicen, camanchaca o nieblina. Así que vamos a ver cómo nos va en esta aventura con la primera dama del trail. Como pueden ver, acá llegamos a la cima, ¿no es cierto?, del Cerro Llorón, y aquí cortamos hacia la izquierda, hacia acá. Qué maravilla tenemos. Ahí al fondo se ve un bote pesquero, andan pescando. Precioso este lugar, ¿no es cierto, Mary? Aprovechamos de decirle a nuestros seguidores que el próximo domingo 22 estaremos en la comuna de Antuco, en donde vamos a visitar unas lagunas bien bonitas por allá. Vamos a hacer modo exploración, algo así como 21-22 kilómetros vamos a recorrer. Laguna del Toro, Laguna Los Cóndores. Así que síganme en el canal para que conozcan esas rutas nuevas y puedan seguirlas ustedes más adelante. Nosotros acá ahora nos encontramos acá en la península de Hualpén, santuario de la naturaleza, en el sector, ¿no es cierto?, de Caleta Chome, Cerro Llorón. Vamos rumbo hacia la Isla de Pájaros. Oye, loca. Estas son las maravillas de la península de Hualpén. Los senderos de bosque nativo. Por abajo tenemos el mar. Estamos en ese sector.
2-3 kilómetros, 4 a todo rentar, hasta el punto acá donde está el mirador de los pájaros, la isla de pájaros. Bueno, ahora tenemos una mañana un poco nublada, está rica, fresquita, sí, ¿no es cierto? Está súper fresquita, así que está rico para caminar. Los jotes andan dando vueltas ahí esperando que nos caigamos de sed. Allá vamos a llegar, allá al fondo. Acá está el mirador y la isla de pájaros está en el sector de allá, que ya va a despejar, pero vamos a mostrar para que vean lo lindo que es este sector. ¿Viste? Ya está la isla. No, los miro de lejos nomás. Allá de fondo está la isla. Eso no lo conocí. Wow. Está despejando. Mira, ahí anda la lancha, ¿viste? Sí. ¿Cuánto cobrará esa lancha? Quizás cuánto cobrará la lancha. Mira, a ver, Lore. Vamos, se despejó un poquito para que vean la isla. Miren qué maravilla tenemos acá. Miren qué maravilla. Allá un bote con personas. Los animalitos Están prendidos. Yo me acuerdo que esa cueva la veíamos de no sé de dónde. De otro lado. No, este otro. ¿Es este otro? Sí, este está atrás, ese es otro. Mira, ahí también hay una cueva. Qué maravilla. Esta es la primera vez que nosotros vinimos aquí. Pensamos que esto eran pingüinos, po, porque como caminan a dos patitas, fijan, pero no, po, no son pingüinos, son pajaritos. Miren la cantidad. Miren qué maravilla tenemos acá. Ahí se sienten los lobos como gruñen allá. Al fondo allá. Ahí es donde están los lobitos. Toda esa isla es de pájaros, solamente pájaros. Hay pingüinos. Es una maravilla el santuario. Ya, ahora nos vamos a ir a instalar para tomar el desayunito con mi amada. Miren qué panorama tenemos, qué paisaje. Acá tenemos más vistas, como pueden ver. Miren qué maravilla. A ver si encontramos alguna ballena. Ahí está toda la costa de la península de Hualpén. Allá está el Cerro Llorón. Ese sector es el Cerro Llorón al frente. De allá venimos. Seguimos. Tomando vinito. Y la negra no quiere nada. Le ofrecimos huevitos, le ofrecimos su nugget. No quiere nada, quiere seguir caminando y explorando nomás. Estamos con vista hacia el continente. Está la negra y atenta a los pájaros. Piensa comer su jote. Ya, vamos a tomar desayuno y de ahí continuamos. La bebé de la mamá. ¿Quién es la bebé de la mamá? Oye, ya le gusta. Oye, ¿cuánto está? Como que se está tapando más. Sí, vamos. Ya, tomamos desayuno. Continuamos en nuestra aventura de día domingo. Continuamos. Wake me up, my eyes are heavy and I need some sun. One hit, I'm ready for whatever comes. Nothing can keep me from you, nothing can keep me from you. Something about the things you told me, oh, I wrote them down, yeah. I took them with me to the place we found. And I'll be waiting for you, yeah, I'll be waiting for you, for you. I'll follow the moon
From the dark to the break of dawn, we let it loose. Smoking weed and writing songs. Meet me at the sunrise, at the sunrise. I can get you so high, so high. Burning up the daylight, in the daylight. Meet me at Ahí the tenemos la isla de pájaros. sunrise. Vamos bajando. Vamos bajando. Call my name, 'cause I'm so lost and I don't Díganme know si no es this un place. lugar bonito para venir a hacer un trekking. I got this Ah, el día feeling domingo, that ahora I que está la just fiesta. can't shake. Nothing can keep me from you. Nothing can keep me from you. I follow the moon. From the dark to the break of dawn, we let it loose. Smoking weed and writing songs. Llegamos a la base Meet me at the sunrise. frente a la At isla the de sunrise, I can get you so high, so high. Burning up the daylight, in the daylight. Meet me at the sunrise, sunrise. Ya, nos vamos de retorno por el otro sector. Dame la manita. Hablando la señora, la primera dama. Nos despedimos de la isla de pájaros. Decimos chao, hasta una próxima oportunidad. Fantástico. Fabuloso. Vamos a comenzar a hacer este tipo de salidas de trekking a distintos lugares para que vayan conociendo nuestro entorno y los lugares maravillosos que hay en la región del Biobío. De hecho, hoy teníamos planeado un viaje a Santa Bárbara, íbamos a Cañicura, pero por diversas cosas, ¿no es cierto?, que van pasando el día a día, cambiamos la salida. Sí. Ahí nos acabamos de encontrar con un grupo de personas que venían por el sector que yo les decía, por el sector que es más fácil llegar, ¿no es cierto? Para la gente que tiene un poquito más de edad o que no tiene costumbre de caminar en cerro, ¿no es cierto?, hacer trekking o correr trail, que es lo que yo hago, se vienen por el lado más fácil. Yo traje a mi señora por el lado más difícil, pero ella es una máster en la mountain bike, así que se apañó bien, viene súper bien. ¿Cómo viene? Bien, excelente. Bien, excelente, ¿ves? Súper bien. Así que ahora ya nos vamos a retornar por el lugar que es más fácil, por el que les comenté yo. También les voy a mostrar un mirador que es hacia el sector de todo lo que es el Golfo de Arauco. Se lo vamos a mostrar ahora para que lo conozcan y no se lo pierdan, ¿ya? Recuerden que todas las personas que vengan a un lugar que no conocen, lo ideal es tener una aplicación, ¿no es cierto? Strava, Wikiloc, no sé, pues, Runtactics, hay una de Nike, hay un montón de variedades. Yo la que uso es Wikiloc y Strava. Ahí están todas mis rutas en las cuales pueden seguirme y buscar todas estas rutas en la península o un montón de lugares de la región del Biobío y fuera de la región también. Así que para que no se vayan a perder, ¿no es cierto?, y no se pierdan estos lugares maravillosos que tenemos acá cerca de la ciudad de Concepción. Ya, continuamos, vamos. Ya, llegamos al camino principal. Este es el camino que les digo yo, ¿ven? Este camino, tú sigues este camino derecho, sin desviarte hacia ningún lado, y llegas al camino a Chome, camino principal a Chome, donde está el portón.
ustedes bajan, ¿no es cierto? Y van a ver al tiro un portón en el de frente. Ahí pueden dejar el vehículo y caminar por este camino. Y aquí, en este sector donde está este arboleda, ¿no es cierto? Van a ver esto de frente, todo esto de frente. Aquí donde está esta arboleda, aquí tienen que girar hacia allá, hacia el fondo. Y de ahí bajar a la isla de pájaros. Pero como les dije anteriormente, si ustedes tienen una aplicación, no tendrían problema para llegar acá a este sector. Ya continuamos, ahora nos vamos ya de retorno al punto de partida. Ya son las 11:40 de la mañana, 20 para las 12. Vamos a pasar a Lenga a comprar una empanadita para almorzar, ¿no es cierto? Exacto. Se va a rajar mi señora, así que vamos a almorzar empanadita hoy día para que no llegue a cocinar. Ya, seguimos. Y aquí vamos a ir a mostrarles el mirador en donde podemos ver, ¿no es cierto?, la desembocadura, el Golfo de Arauco, la isla de Hormiga, son estos hoteles. Y ahí pueden ver acá. Y aquí estamos cerquita. El auto lo pueden dejar a unos 200 metros afuera. Caminar a este lugar, pueden traer una mantita y hacer lo que hicimos nosotros, tomar ese desayunito con esta vista espectacular. Miren, qué lindo. Ya muchachos, ¿les gustó el paseo? A nosotros nos encantó. Ya la negrita tomó su agüita, se hidrató. Nosotros ahora nos vamos con el corazón llenito con este paisaje hermoso. Así que nos despedimos. Hasta la próxima aventura. Chao, chao.